Ag dul chuig an afrandom le til na ngrásta. Bhí an lá báisteach is dartha gaoi. Casú an ainiargham ruach Kiltartan. Is hits me láireach an grá limnaí. Leabhar me lethe go múnsa mánla. Is de réir a cáilíocht sé deagar sí. Sé de dúirt sí Raftery tá míonsan sásta. Ach glúis go lálam go Ballylee. Nach even éireach híomh an sléibhe. Is tú féchans síoswet Ballylee. Ag siúl na nglánta bains cró is sméire. Gus ceiliúr éan an mar na ceolta sí. Níl brí sa méid sin dá bhuithe léargas. Bhlá na gréamh tá lena híomh. Ní má tháhéana, níos fuide éineach. Is spéir na gréine is tú grá mo chrí.